laži i istine stoji tanka, ali jaka crta. Tvoj izvor istine, crta.ba. Da li znate ko je predsjednik Bosne i Hercegovine? Ne znam, Boga ko je. Ne znam, to je sigurno neki majmur, sigurno. Imamo tri, valjda je Bakir i ne znam još dva neka. Bakira, mislim. Bakir. Izabeli. Između laži i istine stoji tanka, ali...